San Juan Kapitulo 7. Kalpasan daytoy, sinursor ni Jesus ti Galilea. Di na kinayat ti agdalya sa ti Judea, tagandatan na papatayan dagiti papangulo a Hudyo. Umadanin ti panakarambak ti fiesta dagiti abong-abong. Daytoy ti gapuna a kinuna dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus. Pumanaw ka ditoy, kating kay Judea, tapno makita dagiti adalam dagiti trabaho ngar aramidem. Tawan ti tao amang ilimad iti aramid na no tarigagayan na ti aglatak. Yan tangay araramidem dagitoy, ipakamong nga rod ti bagim iti entero a lubong. Uray dagiti kakabsat na, di da namatikan kwa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, di pa'y dimteng ti tiyempok. Da kayo, kukwayo ti amin na tiyempo. Di na kay mabalin na guraan ti lubong, ngam guraan nak, ta ibagbagak adakas dagiti aramid na. Da kayo ti mapan makifiesta. Sa anak amapan iti daytoy a fiesta, tadi pa'y dimteng ti tiyempok. Imbaga na daytoy, kat nagtalinaed ijay Galilea. Napanmatlaang nakifiesta ni Jesus, idi nakapanan dagiti kakabsat na. Ngam saan na nagpadlaw anapan. Bayat ti fiesta, binirbirok dagiti pangulo a Hudyo. Sa dino nga tatian na, kunkunada. Adu ti sao-sao dagiti tattao maipapankan kwa na. Kinuna ti sumagmamano kadakwada. Isukat na imbaga tao. Saan? Kinunamat dagiti daduma. Taalilawan na dagiti tattao. Nupay kasta, awan tinagsao asilalatak maipapanken kwa na tamabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo. Iti katingaan ti fiesta, napan nang isuro ni Jesus ijay templo. Kasta unay ti sidao dagiti Hudyo. Nagapan nga ta ti aduunay nga amo daytoy a tao, idinto tadimat nagadadal a pulos, kunkunada. Saan ko abukod a panursuro ti isursurok, no dikat agtaod iti Diyos anang ibaon kanyak. Insungbat ni Jesus. Ti siya sino man amayat nga agaramid iti pagayatan ti Diyos, mamuan nanto no agtaod iti Diyos ti isursurok, wenno agsauak iti kabukbukudak aturay. Ti tao nga agsao iti bukod na aturay, sapsapulan na ti pakaidayawan na matlaeng. Ngam ti agtarigagay iti panakaidayaw ti nangibaon ken kuana, napudno ket awan ti kinaulbod ken kuana. Saan aya nga inted ni Moises ti linteg kada kayo? Ngamawan kada kayo ti mangtungpal iti linteg. Apay akayat da kapapatayon. Agmauyong ka, insungbat dagiti tattao. Siya sino ti agpanggap ang mangpapatay ken ka? Maysa a milagro ti inaramid ko ket nasdao kay amin, kinuna ni Jesus. Gapot ay imbilin kada kayo ni Moises a kugiton nyo dagiti anak yo. Kugiton nyo ti ubing iti aldaw a panaginana. Nupay saan ani Moises ti nangirugi iti daytoy no dikat dagiti ammayo. No maipalubos a makugit ti ubing iti aldaw a panaginana, tapno saan a masalungasing ti linteg ni Moises. Apay a kaungetdak, gapot a pinaimbag ko ti maysa a tao iti aldaw a panaginana. Di kayo mangukom babaan iti makita yo. Mangukom kayo kitdi, babaan iti nalintag a panangukom. Kinuna ti sumagmamano at taga Jerusalem. Saan ka di adaytoy ti tao kayat da papatayon? Kitaan nyo, agsasao iti publiko, ngamawan masauda a maikontraken kwa na. Agpayson sakit di nga amo dagiti agtuturay nga iso ti Kristo. Intunumay ti Kristo, awan ti makaamo no sa dino ti paggapuan na. Nga mamutayo ti naggapuan daytoy a tao. Idi madama amang isursuro ni Jesus ijay templo, kinunana iti napig sa atimag. Pudno ka di nga mamudak, amuyo ka di tinagapwak. Jak imay anak nakam ko, tinangibaon kanyak iso ti pudno ngam diyo amam mo. Amamok tinangibaon kanyak tanagapuak ken kuana. Gapoy ti daytoy, pinanggap da atiliwan, ngamawan mayat amang tenggal ken kuana, tadipay dimteng ti tiyempo a mapasamak ken kuana daytoy. Nupay kasta, adu kadagiti tattao tinamati ken kuana. Intunumay ti Kristo, agaramid to nga ta iti adu a milagro ngam ti inaramid daytoy a tao, kinunada. Nangeg dagiti Fariseo ti sao dagiti tattao maipapan ken ni Jesus. Iti kasta, isuda ken dagiti panguluan a papadi, imbaon da dagiti gwardya ti templo amang tiliw ken kuana. Kinunangarod ni Jesus, makipagyanak pa'y kada kayo iti basit a tiyempo. Kalpasan na, agsubli akton iti nangibaon kanyak. Sa pulen dakto, ngam di dakto masarakan,
Gaputa di kay makaumay iti papanak. Kinuna dagiti papangulo a Hudyo iti maysa ken maysa. Sa dino nga ta ti papanannatap no di tay tumasarakan. Mapanto nga ta kadagiti ilili dagiti Griego ayan dagiti naiwaras-waras a Hudyo ket isuro nanto dagiti Griego. Anya ti kayat nasa awan iti panagkunana. Sa pulen dakto ngam di dakto masarakan. Ken di kay makaumay iti papanak. Iti maudi ken kang runaan nga aldaw ti fiesta. Nagtakder ni Jesus ket kinunana iti napigsa a timek. Ti siya sino man a mawaw, umay kanyak tapno uminom. Kaskuna tinasantuan a surat, agayos to dagiti karayan ti sibibiyag a danom manipod iti puso ti siya sino man a mamati kanyak. Sinauday toy ni Jesus maipapan iti Espiritu ti Diyos a dandanin awatan dagiti namati kenkuana. Taiti dayta a tiyempo, saan pa'y anaited ti Espiritu, agsipod tadipay na itanok ni Jesus. Ado kadagiti tattao a naitaripnong tinakangag iti daytoy nga imbaga ni Jesus. Pudno nga iso daytoy ti profeta, kinunada. Kinunada dagiti daduma, iso ti Kristo. Nga madamat nagguna, saan nga iti Galilea ti paggapuan ti Kristo? Saan aya ako na tinasantuan a surat nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David, ket mayanak iti Bethlehem, iti ili a nagnaedan ni David? Iti kasta, rimswa ti panagsusupadi dagiti tattao gapo kenkuana. Kaya't idi ti daduma kadakwada at iliwan ni Jesus, nga mawan uray maysa anang sagid kenkuana. Nagsubli dagiti gwardya ti templo kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti fariseo. Apaya diyo inyag ditoy, sinaludsod dagiti panguluan a papadi ken dagiti fariseo. Awan pa'y tinagsao akas iti panagsao daytoy a tao, insungbat dagiti gwardya. Kinuna dagiti fariseo kadakwada, uray da kayo, inalilaw na kayo matkadi? Adaya na amuan yon nga agtuturaywan no fariseo a mamati kenkuana? Ngam mailunod dagiti a tattao tadidaan mo ti lintag ni Moises. Nupay kasta, nagsao ti maysa kadakwada, ni Nicodemo anapan idi nakisao ken ni Jesus. Sigun ti paglintagan tayo, kinunana. Di tayo mabalin adusahan ti maysa a tao, no di tayo manggagan ken maamuan no anya ti inaramid na. Taga Galilea ka matkadi? Kinunada kenkuana. Sukimatam dagiti sursurat, ket maamuam to nga awan na pulos ti profeta at tumaod iji Galilea.